Usuario di binticuatrohora.com ata nos den e tren nobo. Sushi tur caminda. Gobierno ta bay, gobierno ta bin y e mesun situacion ta keda empeora pa nos dushi baranca cu yama Aruba despues di a cera dump. Ato un ehempel di cuanto sushi patras di, pa ta precies, patras di Xavier University caminda tin sushi pa parti shona. Tin terenonan priva, hopi hende cu tereno priva haciendo negoshi cu esaki, bentando sushi, lubidando e higiena, lubidando cu esaki ta produci djaca, ta produci sangura, ta produci delasto un bestia cu ta pone nos salud den riesgo. Laga nos pone asina aki ministerionan concerni, kico ta pasando? Mira Kon e lugá aki mes ta. Diferente reportahe nos a trese kaba ku e sushi ta birando un molester grandi hopi biaha pa e habitantenan rònt di esaki. Mirando ku tin djakanan, kakalaka, tur e tur e kosnan ei bo ta bai haya sigur sigur tumando lugá kin kantidat di sushi tin. Tin sofá, tin airco, tin frishidèr, tin taira, tin tur kos kinan ku ta sigur sigur Mahos bista pa nos pais Aruba. Mi ta spera cu esnan concerni cuminsa tuma nota y bin na un solucion lo mas pronto posibel. Pasobra nos ta mirando cu di parti gobierno tin e baki den bario, pero nos ta mirando cu e solucion no ta haciendo mucho cos. Pasobra nos ta mirando sushinan na gran escala. Asina mes ku tin diferente baki den bario. Asina ta mester buska un solushon lo mas pronto posibel pasobra di bèrdat esaki ta birando un kaos den nos pais ku yaba Aruba. A raporta pa boso boso amigo serbidor Eduardo Elorbe tras di kamera Isaac Amicial. Nos ta e prome den notisia.